Pengenalan Surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk merupakan surah ke-67 dalam Al-Quran. Ia terdiri daripada 30 ayat, termasuk golongan surah-surah Makkiyah. Diturunkan selepas surah Al-Tur. Nama Al-Mulk diambil dari perkataan Al-Mulk yang terdapat pada ayat pertama surah ini, yang artinya kerajaan atau kekuasaan. Asbabul Nuzul. Ayat ini turun sebagai respon atas sikap gunjingan kaum musyrik terhadap Rasulullah SAW. Mereka saling merendahkan, bahkan merahsiakan ucapan mereka agar tidak didengar Tuhan Nabi Muhammad. Menurut riwayat Ibnu Abbas, sebagaimana dikutip dari tafsir Kemenang, dijelaskan pada suatu ketika orang-orang musyrikin mempergunjingkan Nabi Muhammad SAW dan menjelek-jelekkannya. Maka Allah menurunkan kepada beliau semua yang dibicarakan mereka itu. Lalu sebagian mereka berkata kepada sebagian yang lain, rendahkanlah suaramu agar kata-katamu tidak didengar oleh Tuhan Muhammad. Maka turunlah ayat ini, antara lain menjelaskan bahawa tidak ada suatu apa pun yang luput dari pengetahuan Allah. Pada ayat ini, Allah kembali menjelaskan bahawa Dia mengetahui segala yang dirahsiakan dan segala yang dilahirkan oleh hamba-hambanya, baik berupa perkataan, perbuatan dan segala yang dirahsiakan oleh hati dan panca indera. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ayat pertama dari surah Al-Mulk yang bermaksud Maha suci Allah yang menguasai segala kerajaan dan Dia Maha kuasa atas segala sesuatu. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Ayat kedua dari surah Al-Mulk yang bermaksud yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji kamu, siapa di antara kamu yang lebih baik amalnya, dan Dia Maha Perkasa, Maha Pengampun. Alladzi khalaqas sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawus farji'il basara hal tara min futur. Yang menciptakan 7 langit berlapis-lapis, tidak akan kamu lihat sesuatu yang tidak seimbang pada ciptaan Tuhan yang Maha Pengasih. Maka lihatlah sekali lagi, adakah kamu lihat sesuatu yang cacat? Summarji'il basara karratani yanqalib ilaikal basara khasi'an wa huwa hasir. Ayat keempat dari surah Al-Mulk yang bermaksud kemudian ulangi pandanganmu sekali lagi dan sekali lagi. Nescaya pandanganmu akan kembali kepadamu tanpa menemukan cacat, dan ia pandanganmu dalam keadaan letih. Walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lisyayatin wa a'tadna lahum 'adzabas sa'ir. Ayat kelima dari surah Al-Mulk yang bermaksud dan sungguh telah kami hiasi langit yang dekat dengan bintang-bintang, dan kami jadikannya bintang-bintang itu sebagai alat-alat pelempar setan, dan kami sediakan bagi mereka azab neraka yang menyala-nyala. Walilladzina kafaru birabbihim azabu jahannam wa bi'sal masir. Dan orang-orang yang ingkar kepada Tuhannya akan mendapat azab jahannam, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Apabila mereka dilemparkan ke dalamnya, mereka mendengar suara neraka yang mengerikan, sedang neraka itu membara. Takadu tamayyazu minal ghaiz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nazir. Hampir meledak kerana marah.
Setiap kali ada sekumpulan orang-orang kafir dilemparkan ke dalamnya, penjaga-penjaga neraka itu bertanya kepada mereka, apakah belum pernah ada orang yang datang memberi peringatan kepadamu di dunia? قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء أنتم إلا في ضلال كبير. Ayat ke-9 dari surah Al-Mulk yang bermaksud, mereka menjawab, benar, sungguh seorang pemberi peringatan telah datang kepada kami, tetapi kami mendustakannya. Dan kami katakan, Allah tidak menurunkan sesuatu apa pun. Kamu sebenarnya di dalam kesesatan yang besar. Qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Ayat ke-10 dari surah Al-Mulk yang bermaksud, dan mereka berkata, sekiranya dahulu kami mendengarkan atau memikirkan peringatan itu, tentulah kami tidak termasuk penghuni neraka yang menyala-nyala. Fa'tarafu bizambihi fasuqan li ashabis sa'ir. Maka mereka mengakui dosanya, tetapi jauhlah dari rahmat Allah bagi penghuni neraka yang menyala-nyala itu. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratu wa ajrun kabir. Sesungguhnya orang-orang yang takut kepada Tuhannya yang tidak terlihat oleh mereka, mereka memperoleh ampunan dan pahala yang besar. Wa athiru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bizati sudur. Dan rahasiakanlah perkataanmu atau nyatakanlah, sungguh dia maha mengetahui segala isi hati. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Apakah pantas Allah yang menciptakan itu tidak mengetahui, dan dia maha halus, maha mengetahui. Huwallazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilaihin nusyur. Dialah yang menjadikan bumi untuk kamu yang mudah dijelajahi. Maka jelajahilah di segala penjurunya dan makanlah sebahagian dari rezekinya. Dan hanya kepadanya lah kamu kembali setelah dibangkitkan. Pengajaran surah Al-Mulk yang pertama ialah kita perlulah percaya bahawa Allah menguasai segala kerajaan dan dia maha berkuasa atas segala sesuatu. Dialah yang mencipta mati dan hidup semata-mata untuk menguji siapakah daripada insan yang lebih baik amalnya. Pengajaran yang kedua ialah ayat ini memberi isyarat bahawa sesiapa yang tidak mengikut panduan dan ajaran Rasulullah SAW pasti akan menjadi penghuni neraka. Padahal para rasul diutus adalah untuk dijadikan contoh teladan. Pengajaran yang ketiga ialah kita perlulah menjadi insan yang suka mendengar peringatan agama dan gunakan pemikiran yang waras dalam membuat perbekalan akhirat. Demikianlah sikap insan yang bijaksana.